Hopi biaha mucha ta testigu di e maltrato. Hopi kende ta bisa, Ai no, nan ta ta drumi, nan no a tende nada. Muchanan ta sinti e tenshon. Algun biaha nan ta testigu. Anto esei no ta, esei no por. Pa nos, kos mas primordial, e violensia tin ku stop. Si ta asina ku bo ke papia ku bo a pasa den tantu kos kaba ku awor aki ta basta, yama nos. Nos a sinta papia ku bo. Nos ta bai topa bo unda bo ke pa nos topa bo. Pa nos sinta papia wak ki ta e problema, ki por di solushon por tin pa abo i si tin yunan ku bo yunan tambe. Algun biaha ta bisa oke e problema ta asina grandi, heftig, ku e señora ku e muchanan por keda kas. Sa nifiká ku òf nan tin ku bai un kaminda safe, bon temporada. pa stabilisá e problema, e situashon. Ora e VJ ei nos por wak. Ki nos a hasi hopi tambe ta papia ku e pleger. Pa wak tambe e tin su problemnan tambe, e tin su verhaal tambe, e tambe tin ke laga sa kiko ta sosodiendo. Si esei ta un tiki stabil por bin wak si e señora ku e muchanan por bai bek kas. Of si no ta asina, por pone nan den un vrouwenopvang ku nos tin of den nan nètwèrk, den nan famia. Esei ta posibilidatnan ku tin. Algun biaha tambe ta bisa ta e komunikashon, e tenshon a baha, nan por bai kas, anto ku ayudo ya di otro instansia pa komuniká ku otro, resolvé nan problema, tampoco sigui asina den kas. Tin un bista aki na Boneiru di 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 kua ta kua ta e kasonan ku mas ta bin dilanti i i kiko ta e sifranan? Sifranan, mi por bisa nos a kuminsá en yüli 2020, e mesun dia mi a kuminsá mi a kuminsá komo komo koordinadora, mi a hit the road running. Anto awe por bisa shete di òktober 2021 nos tin kasi òf nos tin 107 kasonan kaba ku nos a deal.